Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mai Wellington mo lenei taeao o le aso 16 Novema 2023. O le aso ananafi na fai ai le fonotaga i le va o taitai o Vaega Faaupufai a le National, Act ma le New Zealand First i se tasi o potu i le faletalimalo a le Pullman Hotel i Aukilani, i se faamatalaga a le taitai a le Act David Seymour i le Leitio Niu Sila e faapea, o se fonotaga na matuaʻi faafiafiaina ai ia, ma sa mafai ona talanoa i nisi o folafolaga ua latou ausia se isi laasaga, ae le i lata lava i se maliliega pei ona faaalia e Seymour. E le o se fonotaga umi, ma o lo o i ai le faamoemoe e faia nisi fono faapea i ni aso lumanai. Na faalauiloa mai ananafi i iuga o le toe faitauina o palota o itumalo faapalota o Tamaki Makaurau ma Mount Albert, sa faamautuina le nofoa mo Helen White o le Labour, manumalo ai ia Melissa Lee o le National, e ui ina lua palota na paʻū ai mai le toe faitauina o palota. Ua faamautuina le nofoa mo Takutai Tarsh Kemp i Tamaki Makaurau, siitia mai le fa palota na vā ai i le 42. O le isi itumalo faapalota o Nelesone, sa faalauiloa iuga o le toe faitauga o palota i le aso Faraile talu ai, faamautuina ai le nofoa mo Rachel Boyack o le Labour. Ua faatonuina e le Pulenuu o Wellington Tory Whanau le aufaigaluega a le puleganuu ia aua ne i aveesea se faailoilo po o se atavali o lo o i Wellington o lo o tusia ai ni upu e faapea ia taofia le taua i Gaza. Na faaalia e whanau i luga o upega fesootaiga o le Instagram, na aveese e sui o le aufaigaluega a le puleganuu se tasi o faailoilo o tusia ai upu ina ia faasaoloto Palesitina sa faatu i se pito o le Waitangi Park. E talitonu whanau, e leai se afaina o ia faailoilo ma ata i le lautele, seivaga o tusia ai ni feau e momoli mai e lē talafeagai ma tamaiti, seivaga o tusia ai ni feau e momoli mai e lē talafeagai ma tamaiti. Ua lagalaga ai manatu o le toatele i luga o upega o fesootaiga e uiga i le faaiuga a le tamaitai pulenuu. E i le va o le $3.50 ma le $5, ua faatuina e le Pulenuu o Aukilani Wayne Brown ina ia totogi e tagata femalagaai i luga o le State Highway 1 i le va o Penrose ma Green Lane, faapea le State Highway 16 i le va o Lincoln Road ma Te Atatū i taimi pisi o le auala. E le lagolagoina e tagata i Aukilani, faipule o puleganuu ma faalapotopotoga fai pisinisi lea fuafuaga na laga e le Pulenuu. Latou te talitonu e i ai isi auala e mafai ona faatalanoa ma ofo i tagata ia mafai ai ona foia le totogiina o se $5 a o agai atu i galuega ma le toe foi i aiga, ona o le taimi pito sili lea ona pisi ma kiu ai luga le auala i taavale. O le aso o lo o fai ai fonotaga i le va o le Ofisa o Felauaiga a le Puleganuu ma Komiti a le Aufaiauala e faatalanoa ai lea mataupu. A $5 i le taeao a o agai atu i le galuega, ma le isi $5 i le afiafi pe a maua i le pisi o le auala i afiafi, e oo atu i le faaiuga o le vaiaso ua $50 le tupe totogi e le tagata faigaluega e faaaogaina auala pei ona taua i le taimi pisi, ma o se tupe telē lea pei ona saunoa Alf Filipaina o se tasi o faipule a le puleganuu. E le i toe tulai mai se faafitauli faatekonolosi i suega a le NCEA a le whanau i le aso ananafi, pei ona faamaonia e le NZQA. Na faaalia e le sui o le NZQA e tusa ma le 16,000 tamaiti aoga na sue i suega o le NCEA Level 2 i luga o upega tafailagi e aunoa ma se faafitauli ananafi. Sa i ai le popolega i faiaoga ma puleaoga ona o se faaletonu na tulai mai i upega tafailagi na faaaoga e tamaiti aoga na sue i le Level 1 o le Igilisi i le Aso Faraile. O lo o iloilo e le NZQA se fuafuaga e fai mo tamaiti na afaina suega i faafitauli na feagai ai i le Aso Faraile. E 44,700 tagata sitiseni Niu Sila na malaga ese atu ma le atunuu i le tausaga nei e oo mai i le masina o Setema. O le tupe ua faaitiitia i le atunuu na toe faatuputeleina e tagata malaga mai i totonu o Niu Sila e 26,400 ma le 71,200 o tagata malaga ese atu ma le atunuu e tusa ai ma lipoti a le Stats New Zealand. O le silia ma le afa o le numera o tagata malaga ese atu ma le atunuu e malaga agai i Ausetalia. O faamaumauga muamua o tagata malaga ese atu, sa faamauina e 44,400 i le faaletausaga e tau mai ia Fepuari i le 2012, peitai, o se siitaga tele le 118,800 o tagata malaga ese atu ma Niu Sila e oo mai ia Setema le tausaga nei, ma o le 39% o lea numera e malaga atu i fafo, o i latou i le va o le 18 ma le 30 tausaga. Ua sauni le Malo tausia Niu Sila e fesoasoani iā Fiti talu ona aafia i le afā o Mel i le po anapō. E tusa o le afa o le 2 i le aoauli ananafi na agai malie ese atu ai le afā o Mel ma atumotu o Fiti, pei ona lipotia e le Ofisa o Vaai Tau i Nadi. E toa 130 tagata Niu Sila o lo o i Fiti fua i le lesitala, peitai, na faaalia e le Komesina Maualuga o Niu Sila i Fiti e ono siitia lea numera. O lo o valoia e lē afea e le afā o Mel laufanua o Niu Sila e tusa ai ma lipoti a le Ofisa o Vaai Tau. Na faaalia le lagona faanoanoa o se tamaitai 28 tausaga e le atoatoa le malosi o le tino, Courtney McAllister, ona o ni uiga faailoga tagata na faaalia e le aufaigaluega a le kamupani vaalele a le Air New Sila a o malaga atu i LA mai Aukilani i le aso 26 Oketopa. Na fesiligia e Courtney le aufaigaluega pe mafai ona ia faaaogaina se faleui tele po o se faleui faapitoa mo tagata e i ai manaoga faapitoa ona o le tele o lona tino ma e maua i le gasegase o le suka, e moomia ai se faleui tele. Peitai, i le tali ane a le aufaigaluega, na latou teenaina le manaoga o Courtney ma fai i ai, o faleui tetele ma faleui mo tagata e i ai manaoga faapitoa, e na o mo i latou e i le business class, po o i latou e pito i luma o le vaalele. Na logoina le Pule Sili o le Faigamalaga ma tali ane, e mafai ona faaaoga e Courtney le faleui tele, ae ia logo le faigaluega i taimi uma e fia faaaogaina ai. O tala ma uiga na faaalia e le aufaigaluega, na faaalia ai le faanoanoa tele o lea tamaitai ona o uiga faailoga tagata. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.